mayam punamak taipangi lamit hangba amasung laiwa tinwa aruba apunba khara mayam gi on demand gi matungina khara khangminasi ahanba maktada aigi viewers mayam bu aigi YouTube channel asida aina mayam bu taramna okjari aigi viewers mayam na aigi YouTube channel asibu like share subscribe tawbiduna aibu thawna hapkatpibagi damak mayam bu aina haningai letana hanna thagatsari maitai aikhoigi ipa ipu singna sijinaramba aruba ahapwa yamna kanaraba khara amukka nahona na mayamgi mafamda thamjage ipa ipu akhang ahei oja guru singna yamna luna hakna tungi charon surongi damak yumalonga mari leinana lining pareigi sintagasu mari leinana thambirami aina mayamgi mafamda thamjariba kaya asida soikiba lankiba hai wahai karal chakhiba hairoidaba kaya haikiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha kangleicha amani khallaga akpiyu haina mayamgi mafamda aina hanna khurumjari adudi khaminadasi mayam mina phuba ngamdanaba haiba kanglongi matangda laiwadi hai ka cheng nok thang leima kut phet nganbi leima guru gi ya thangni sanapamdi asigi laiwa kanglon asi yekna bana lakjaba ngamdanabadi wakhalna laiwa asi solaga haina lauraga yeknaba maikei tamna chenchilu arubani yeknaba kaiduna chengani ya ninganagani amuk masa sonba kannanabagi kulonsu khangminasi laiwadi he ima ilaimaren sidabi chaning yafam leibi namingdi ha ha rao tung ngaru ningte ngari rang de au he uruswa ningo tung nga khangye ring ango swa he lining thau sana mahi nangna ima leimeren sidebi ki pibuk nongdagi sana ahingbagi machu oina poknaida napan pan thau guru sidabana nangi namabu mayek taret thokhanki adumakku ima leimeren sidabina yadrabada mayek ani lauthoklaga mangada thokhalli mangadu makku yadraduna ani lauthoklaga ahumda thokhalli ahum maksu laimarel na yadraduna ani lauthoklaga ama thokhalli naming rang kauba he pakhangba nangna sana tongsangda leiringeida naming ungoiba kawi nungjingda leirabada nongdrenta pakhangba kawi kangla isai phogi ibuk nongda leirabada sana chinglen khomba kawi naming amadi hore sana hing uganu sidabi rang khom sang kawi guru sidabi mamingdi mak laulen kha kawi nangbu guru na thoknaba namingdi jinsana tarangba kawi nanga guru ga punkhre yakham loi taret mak umang lai chahum umpu ma thoi mak punkhre pakhang ba lang umlen kawi pakhang ba lang umlen nangi namingdi kling sarga hing tup kawi nanai na kachari basi lobiyu nanai tomba tombi matang asida anaba migi minglen haibiyu asigi masada kinjin lai chenduna masa ison sonduna leiriba asi ngasidagi kinkokpiyu lai kokpiyu thaujal biyu sanapamdi asigi laiwa kanglon asi taipangna timsak khangdana laisak khangdana naba
masa sonba hanaba kangkatnaba laiwa kanglon arubani yum karal natraga mapalgi thongjil mapanda luk ahum question duna thagani hairuk tanga pana tanga hida ahum dakina amamam maira mekruk yawgani gurugi lukna nongko onba laining thaugi di mai awang onba pakhang bagi di nokchup onna thagani ye lukto sarengna makel ama oigani atopa chaningba makel aniga yawgani chabadi anabana apamba adudagi chaba hauba yaya chaba loiraga aremba adu mita khandabagi damakta thongal wangmata makha onna thadou yaifa tan phangani ye masa sonba phagani laisak khangdana tinsak khangdana naramba du kokani ye amuk thagok wa phanabagi matang da sumayam khangmina sido laiwadi thagok pa tharawa nangi namingdi laikut lairai lauthabi haina kawi nangi namana tharakpadi yaifaba nungaiba oyu haina tharakbani apan ara panba oyu haiba natte nama gurugi yathangne ngasidagidi nahaksi nahan phamda hallo nate phamda tero nama guru sidabigi yathangni se maitei ngamo asina nanai anabagi ming haibiyo nanai gi thagokliba asigi phanaba usindu guru na tau hayam labadu tauri ngasidagi jingkoknarasi laikoknarasi punsi nungsangdana matam kuina lai guru singi thaugal ngamhanbiyu panau singnau taba sangon naikon thanba pinabiyu taurang phakta yataba miren pabot lonba turei irei challagadaba umnamak sogunu tubi irai konda hauba haibi haibra kangrauda sinabiyu wangbren khana konba poirei lamdamda ho haya launa puthabi kharo guru gi yathangne chanaphamdi asigi laiwa kanglo lasi thagokpana yamna thagoklaba phaba ngamraktraba matamda phatrabata phanabani asigi laiwa kanglol asina thagokliba midugi lawaida solaga kamthabiyu ahanbada sondringaida maitei ngamu amana thagokliba midugi masa pumba nathabigani hayuk tanga pana tanga hairam taret lairam taret kabok natan taret langthai maton taret maira ama dakhina haibadi akatsel ama yauna putoklaga laikrak ahoba amada thajillu laikrak ahobada ngamu adu thajinba matamda asigi laiwa wahai asi hayu wahidi nanai maka bracket manungda laiba si anabagi ming haibiyo asina thagokliba asi ngasidagi kokjarage se ngamu asina mahut maring silladuna guru na hairabada chatlabani kikok nasi laikok nasi asigi chabanasi thadokpa loiraga mathakta haikhiba laiwa wahai aduna solaga anaba miyoi adugi thaguyam kana thagokliba miyoi adugi lawai koklen thakta solaga kamthabiyu
ꯐꯕꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯆꯨꯞꯁꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯍꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯍꯌꯥ ꯍꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯏꯊꯛ ꯄꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯊꯣꯜꯕꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯑꯀꯣꯡ ꯇꯠꯇꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯅꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯑꯆꯪꯕꯅ ꯈꯥꯡꯆꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯀꯣꯜ ꯑꯆꯪꯕꯅ ꯈꯥꯎꯋꯟꯅꯔꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯈꯣꯔꯤ ꯐꯥꯕ ꯅꯗꯤꯔꯝ ꯀꯣꯔꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯏꯁꯣꯛꯄꯤ ꯏꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯏꯊꯥꯕꯤ ꯀꯥꯡꯒ꯭ꯔꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯣꯛꯄꯤꯗ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯃꯥꯄꯜ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯜꯒꯤ ꯈꯤꯛꯂꯣꯏ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯧꯕꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯠꯄꯤꯌꯣ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯥ ꯍꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ 이베마 나짜나 마이케이 머리 쭉셀 satjarage janapamdi asigi laiwa kanglolasi maibina lai tongba ngamdaba lai tongbada marol sengdaba laikhai tadaba anam aha chuba kayadu koknaba amasung taipongna laimit udabadu laimit unaba laimit hangnaba laiwa kanglol arubane watlamdi ima laimerelda maibi chuksatnaba laton ani changani cheng khara changani langom khobom ama sangba mari changani yotpi mari changani sel lupa chatti mari changani lang ahingba khara changani lapoi chang thokwa laphangani changani kwa pana mapum ani changani lukmai taret ki kabok khara changani langthai maton taret changani nganu marum ama changani laimarel gi laimangda yotpi mari aduna maikai mari gi chuk mari yungu aduga lang ahingba aduna maikai mari gi yungiba yotpi aduda langja mapallak yelu lato namada kolampunamak suna haitha laitha tamu aduga maibi changadoriba laikhai tahangadoriba amasung laimit hanggadoriba miyoi adu laton amada phamalu aduga amai pibana tarel pungphai paiduna nahairol sonduna nahai nasengu nahairol di anam mathau nahairol oina sijinnabiyu anam mathau nahairol na yaipabane nahai nasengba loiraga mathakki laiwa mingkhairol asi sonduna haijawa loiraga maikei marigi chuk phukadabani maikei marigi chuk phukpa satpada laiwa wahai haiduna satlo amuk laiwa wahai chuk satpagi matangda laiwa wahai itesu khangminasi haya sat labani hai sat haya sat labani asi haiduna chuk satpiyu chuk satnaba maikei di adusu khangminasi kadomdagi hana chuk satpa haugadage haibadasu ahanbada chingkhai maikei gi chuk satlo ani subada thangjing maikei gi chuk satlo ahum subada mairam maikei gi chuk satlo mari subada kobru maikei gi chuk satlo
amuk hachang noikatpa phanabagi matangdasu mayam khangminasi laiwadi pengnoiba sanoiba jingjao oireng hibuba peng jiri chitharo gurugi yathangni janapamdi asigi laiwa kanglon asi hakjang noikat chakhotpa phanaba laiwa kangloni nungti numit khudingi asigi laiwa asi ising asengba kharada ahumlak tauna solaga nongmagi ahumlak tauna phatriba phawa thau yamna phabane kanabane arubane amuk makatana anganga amasung ahal lamangi wakal lauching thoktaba budi lauching thoktaba du phanaba budi lauching phanabagi matangda su khangminasi laiwa waheidi hong mi mapu chirai ba miyan thang laikang laba chirai kangchu saba tubat khaibok sega thian set ha ring kang ha ri kang sokang guru giya thangni janaphamdi asigi laiwa kanglon asidi wa ngangbada apanba leitana ngangba ngamnaba kauganba hakchanba budhi loksing sumatpa phananaba kaudanaba loksing maira phagatnaba laiwa kangloni nungti numit khudingi peruk mana tareta asigi laiwa asi taretlak hanna solaga chao phabane yamna kanabane amuk asigi makha tatharakpada taipangi khong khut tekpa samnaba phanabagi matangdasu khangminasi laiwadi uruna taipang semlakpada kok seme ul seme singli seme ting seme lu seme tu seme ul samo singli samo ting samo lu samo tong samo tu samo guru giya thangni janaphamdi asigi laiwa kanglon asi khong khut tekpa singli thupa saru sayang tekpa phanaba aruba kangloni asigi lairol asi ata thauda haibadi hangam thau ahingba kharada taret lak hanna solaga hangkatna tapna noi duna anaba mafamda laiwa asi son duna tayu singli thupa phai saru sayang tekpa sami yamna kanabane arubane amuk asigi makha tarakpada mirak changbada nganthoknaba mayamgi miyeng sageng mingsel oinanaba mayamna nungsinaba chanaba michang khomnabagi matangdasu khangminasi laiwadi hai laining thau nangna thambalgi surungda leiringegi kauba mamingdi nongphuren nonglauren haina kawi nangna kanglagi surungda kauba namingdi apumbi leiphuren kingnaibi kawi leimerel phambalwane miyam pumnamak pharabane pullabane gurugi yathangni asigi tanaphamdi asigi laiwa kanglon asi mirak changbada nganthoknanaba mayamgi midyeng tapam oinaba mayamna nungsinanaba mayamgi michang khomnanaba laiwa kanglon arubani khuning thauda mangarak hanna solaga laibakta mangarak nankhatlu miyam tinba matamda mayamgi wakhal midyeng laksinba ngambane mayamna nungsibane chanbibane amuk makha tana yeknaba ngathoknanabagi matangdasu amuk mayam khangminasido laiwadi phirai yek thangba nangna
이번기 카라이 라이건 피니 간비유 피레이 오이탕바 낭나 발렘기 이눈 차욤 라네 염신비유 아치기 잔나팜 수어묵 강민나시 아치기 라이와 강론나시 얌나 아루바 강론니 yeknaba laitil sa nga taipangni na jingba osem nungsem na jingba umnamak ngathoknaba laiwa arubani yumdagi thabakki lam chathokpa matamda phi setpada asigi laiwa wahai asi solaga palim pathau anibu wakhal na thauni jaduna phi setlo aduga lam chatpa yeknaba mayoknabada yamna kanabani min yeknabana lakchaba ngamdabane yeknabana mangnaba chu tawba ngamdabane amuk makhatana mina thina haiba ngamdanabagi matangda chu mayam khangminasido laiwa wahedi yet lom chatpa peng sarau ba oi lom chatpa laikhu ren kinai ba mangda chatpa layat len yasa ba tungda chatpa pong len lai sida ba khada chatpa khamnung thonga re thakta chatpa nong len lai napung ba ibungo singi ya thangni chanafamdi asigi laiwa kanglona si mina yeknabana thina haiba ngangba ngamdanabani yamna arubani thabak chalamdaida thampham langda thamduna laiwa asi ahumlak solaga kamthoklaga sor chingsillo aduga thabak chatlabadi yeknaba pumnamak changba ngamde yeknaba singna hikap yaikap tawrabachu changba ngamde mina thina haiba ngangba ngamde yeknabana lakchaba ngamde ya amuk makhatana khangminasi nung tananaba ising yapam phananabagi matangdasu khara khangminasi domaya laiwadi wangugi waroka nugi nungbile nungbi nangi namingdi nunggai nungsel kawi set kayo seka kayo ngurugi ya thangni chanapamdi asigi laiwa kanglon asi ising ya kamphananaba nung tananaba yamna aruba kanaba laiwa kangloni hidin taritagi hanthana sokpa isingda asigi laiwa asi taritla hanna solaga thau nung tabane ising yakam phabane amuk makatana su khangmin asido chayol numit tarit nida chaba yadaba potlam nongmai jing numita chahaidaba yalainaba poti lapoi chaba yade ngatil chaba yade ngai chaba yade ngamu chaba yade haidana hairi chaba yade yensangdana uti chaba yade angom yenchin chaba yade phi dana phi angangba machugi phi setpa yade yalhai naiye ningthau kaba numita chaba sijanaba yadaba yalainaba poti chu khangminasi wadagi phangba usoi soibum chaba yade soidon chaba yade thawai panbada waikhu chaba yade yensangdana hawai ngapchau manbi chaba yade haidana haining chaba yade phidana phi angauba setpa yade yalhai naiya amuk lepak pokpa numita chaba yadaba sijanaba yadaba tauhaidaba yalainaba potki matangda chu khangminasi alu chaba yade sing chaba yade yaingang chaba yade thambau chaba yade lepak hawai chaba yade
ꯉꯥꯗꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯀ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯋꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯩꯗꯅ ꯀꯐꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯤꯗꯅ ꯅꯥꯄꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯦꯜꯍꯩꯅ ꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯌꯦꯜꯍꯩꯅꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯗꯅ ꯉꯥꯈꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯥꯖꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯂꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯔꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯅꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩꯗꯅ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗे ꯊꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯗꯅ ꯌꯦꯟꯁꯤꯜ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯤꯗꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯦꯜꯍꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯌꯦꯜꯍꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯅ hawai mana chaba yade sagol hawai chaba yade ngadana maitai ngamu chaba yade haidana haitup chaba yade hayen chaba yade hairit chaba yade phidana amuba amasung sana machugi phi sepa yade patte tawaide yelhaina ya amuk irai numit ka sizinaba yadaba chahidaba yelhainaba poti matang ju khangminachi yensangda lilhal maton chaba yade sebot lin manbi chaba yade yendang chaba yade yerum perum chaba yade toning kok chaba yade ngadana saring chaba yade ngaril chaba yade ngaprum chaba yade porom chaba yade khoibi ngapchau chaba yade ngaren chaba yade ngapang chaba yade haidana haikru chaba yade phidana ising machugi phi sepa yade tawaide yelhaina ya amuk thangje numita chaheidaba tawheidaba yelhainaba poti matang ju khangminasi yensangda kongowen chaba yade tharom mana chaba yade nauseklai chaba yade ngadana pengba chaba yade ngaton chaba yade tharoi chaba yade haidana thangtup chaba yade haimu haingang chaba yade phidana higok machugi phi setpa yade tawaide yelhaina ya amuk makha tarakpada sa chaba yaba thaban gi matang na khangminasi yen chaba yaba thaban tha khudingi nini panba tara ni thoini panba kun ni thoini panbada yen chaba yai asina taba atai matam thabanda yen sa chaba yade tawheide yelhaina ye taibang thambi kangya ok chaba yaba thaban amuk khangminasi tha khudingi mangani panba tara mangani panba kun mangani panbada ok chaba yai atai matam thabanda ok sa chaba yade tawheide yelhaina ye taibang phambi kangya nganu chaba yaba thaban chu khangminasi tha khudingi humni panba tara humdoi ni panba kun humdoi ni panbada nganu chaba yaye atai thaban matamda nganu chaba yade yelhainai tawheide taibang punchi tele thabak inkhang tawbada daw yade amuk yu thakpa yadaba thaban chu khangminasi tha khudingi mapal ni panba tara ni panba tara mapan ni panba kun ni panba kun mapan ni panba kuthra ni panba haibadi thasu thabanda yu thakpa yade aduga karigumbada noma panba tara mathoi ni panba kun mathoi ni panbada saga yuga thak punna thakmin chaminaba tauraba masana masabu chaba kawi kunchi teli asigi ngasigi oinadi matang asida aigi video blog asi loisinjarage karigumba khangbada yamna kanaraba pari purigi oiba ipa ipuna thambiramba mayam ama leiri atai di aigi makha ta tharakwa
ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯄꯨ